Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat don aphan semi, kardom pi pajir puniklo. Pini abirta thanbang, nelimen, Sami Mirdan Phangchopi. Tangte non, birta angton pen arjupon iktha. Longbui Timung lapen Sarthe Timung arong arat atum, Rongni arat atum JJM kejun alang prapjin pen nangpatang pinangpo pusi chiningripon. Lasonsi, Jangmipo chiklo niphai kethom, 2025, lakha 21 Borjan constituency keparlo Hidipi Longbui Timung lapen Sarthe Timung, Rongni arat atum chingrumsi Jal Jeevan Mission mate thihek pen JJM pu kejun alang prapjin pen nangselampi patangpi aserak asonte mesen pusi chiningripon pedo. Athe labangso alang hem tap ke kedamtang ningkan 2024 aningkan pensi nangselamlo. Lapen labangso kaselam ahut dak arong det lapu kali, kania bia arong sitame ladak arong pensi selam rapetlo, sitame hadak abangke alang junlongbomlo. Sita dak abangke ningkan isi plengdet aphi ta akam abang chipatangtedet. Alanglitum pen kaningjepon ateng ke ladak arong ke nonpu anta kemesen kejun alang avelang. Nelitum ke dong arlok pukuri alang si nonpu ta Rongni arat ta junbomlang. Lasi labangso JJM kejun alang prapjin pen patangponpo pusi alanglitum pen ning chitheponlo. Lapen labangso along PHE mate Water Supply Department lapen anparta KAAC kachari CEM Doctor Tuliram Ronghang, local MAC Surjya Rongphar, VDC chairman alanglitum nangchelangpidun asonte mesenji pusi alanglitum pen chiningripon. Lapen penap angbong jongsi nangpatangpi thekser pulote ansose BJP sorkar lapen KAAC kachari atum aphan lapen ke local MAC atum aphan sitame choro pajirponthuji pusi lamthe paklangpon. Tangte alanglitum pen kaningjepon alamthe le arjupon sinang. Bokajan pen Hemphu Ingti report, Karbi Anglong, TV9 News. Dak nelitum Sarthe Timung pen la Longbui Hondem Timung la Rongni angbong abangke nelitum abangke kakosto nei mate kasiksak neilo la lang ahin henlo. Lasi la mo pen bubom Jal Jeevan scheme patta hedi kini, nangkele ke chuning 2024 penlo, sitame lapu kania be along keklem pen klemraplo pusi pu, sitame nelitum along ke nonpu lo ke ta tangtelang. La pidi a-pipe nang-i chokchok an lang, laso pipe abang ke osomar atum palinglang toransi, laso pipe ke angpar kemitpo, lasonlo. Lasi labangso a-contractor atum aphan abang kachiningridun kenangsot abang ke lalo, laso akam abang nangchepachunji aphansi, nelitum dak rong asor, la Rongni arat atum abang ke kachiningridunlo. Lapen ke dolang CM, EM atum aphan sitame nanglitum aphan ta kachiningridunlo. La EM toho, ilitum pene sitame labangso akam along nelitum aphan pene nangkerap unji aphansi chiningrilo. Lapen ke anpar dophulang nelitum dak Surjya Rongphar laphan sitame alanglitum labangso akam nelitum along vang pen kosonson ma pu nanghumri asonte pusi nelitum latum aphan chiningrilo. An henlo neli. Lasi pini netum ladak Sarthe Timung pen Longbui Timung parongni asarpimar atum pi apotsi ladak netum non langhe along achirum nangkok ma. Lake lason henlo netum kejun, main thing ke arloso atumsi lang ahin ke kasiksak, kasiksak si nelitum si chichini. Lasi halabangso mo pen chethanbomlo. Ako non lapu netum parongni pen alanghe hako ha iphi phusar phisar alanghe lo ladak ke. Lasi laso alanghe nonpu ta jo chilong achai nong mesi netum kejun lapu-an alang kakosto. Lasi non labangso a-boring alang nangkachepatangji aphan alanglitum aphanta non, komat ma alanglitum labangso contractor atum aphan ma hala amuhuri lo latum aphan sitame, ilitum Karbi Anglong a-CM atum aphan labangso a-contractor atum aphan nangkirip nangkatarlip piji aphan lasi kachiningridunlo. Lasi alanglitum pini penap angbong pen labangso alanghe nangkepalangji aphan netum sarpimar adet parongni pen asarpimar atum lasi kachingrum-i alang langtha jo netum la-an alang kakosto chainong chilong jontu jonovar pen netum an kejun pen la-an akosto. Lasi non abang ke pini penap angbong alanglitum aphan la ilitum Karbi Anglong a a-CM aphan sitame choningri dunde thotlo. Pini penap angbong labangso aboring alang nang akam nangkeklem abang, a-contractor ke-en, komatsi ke-en ma, labangso amonit aphan nepangthek pinangpo. Nelitum aphan labangso asarpimar ladak Longbui pen Sarthe Timung asarpimar atum aphan alangli amohor nangchepachethek long nangpo. Lapen ladak ilitum Hidipi Borjan chairman alangliphan sitame choningri thule thotlo. Alangli sitame local along anang dodunlo, chorolo alangliphan. Lasi labangso alanghe nangkepalangji aphan, penapdik pen nangkepalangji alangli nangkelang pen, laso lahai amonit atum aphan alangli contractor aphan sitame, ajat sitame nelitum rong aso ma rong aso nelitum kelang de kelo chininelo. Alanglitum si kepachiniji aphansi nelitum rong aso atum kepathe kepadinglo. Lasi labangso alang pini penap angbong nangkepaklemji ma nangkepalangji pu aphansi nelitum pini arni kangsam abotor nelitum lapu-an kachingrumsi kachehanglo. Lasi rat atum, ilitum Karbi Anglong atum aphan amonit atum aphan nangpachinilo, la-an henlo. Lokajan Timung Singna arong asar Karlitang Boron Singnar Delhi pen ahem arbung nangkachele. Lasonsi Jangmi poni phai 2, 2025 lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Lokajan Timung Singna arong asar Karlitang Boron Singnar Delhi arongsopi pen kithitang abang arpum methang ahem arbung nangkachele. Lasonsi ahem arbung nangkachele rok aphi arong asar atum pen donrap atum pen chelangsi Karlitang Boron Singnar aphan mephi damlo. Lapen lakha 18 Lumbajong MAC constituency Jonis Timung sitame nangchetongdunlo. Lapen Lokajan Timung Singna arong asar atum aphan MAC Jonis Timung pen kachingthurji koson ma pu alamthe sitame thantekangsi ning pathetekanglo. To tangte pherangke athengno MAC Jonis Timung kaningje alamthe le arjupon lonang. Lukhimi Juri pen Mongol Sing Kro report, Karbi Anglong, TV9 News. Lumbajong constituency pen dak Duarbagori constituency an dak Karbi Anglong lapen Golaghat ahoi an nangli kevang labangso alamthe aphuthak ta than pachiniji. Ladak pini dak Duarbagori constituency along ladak Longki Singnar pulo, alangli asarbura Delhi pensi alangli keso high pressure stroke pen alangli chevoijui, lasi pini dak arni pinisi dak rong nangkachelelang. Lapen laso jitu kachevoijui asopo Longki Singnar labangke ho neli along Diphu alongsi lo nangthanbom, hadak asi master lo thanbang. Maso asarbura chevoijui pu karjulongsi neli dak nanghumri vanglo. Dak nanghumri vang pen pini dak Golaghat pen border chehoinok lapen Duarbagori constituency. Dak Karbi arat atum dak pini dak Timung arong, Timung Singnar arong along vang pen dak pen alam chinilo je dak pen akesung keboi ko-an ma kedo, laso aphuthak alanglitum mane ke heloving ta didu Diphu mane nelitum capital, mane Karbi Anglong a capital Diphu pen mane sorkari office pen chenglok kadokave dak kachinidunde alam pen me chepachoi longlo. Dak rat me isi aning achethe alam abang ke latum abang neli MAC pulo Diphu rongsopi pen alangli vanglo lapen ke dak alam abang ithanlo, lasi dak pulo dak lake local MAC register Tokbi alang non sodet, lasi alangli ta nangthanlo, bidi suri nangpidunlo. Je netum aphan ta netum non akimi lang, alangli ke ningkan hini, but two terms hini lo dak do. Lasi alanglitum non ke rat pen kosonsi kachingki than pen tenglok kerap thek aphuthak laso ateng pensi ne dak apply si pini dak alanglitum thankanglo je Jal Jeevan Mission pu tame sorkar pibom. Non PMGSY jitu Awas Plus 2, laso ahem survey bom penap last date tarik thong dolang si adon tin ta long-et nangji pulo si alanglitum dak BLCC member atum do, alangtum do, latum aphan pukanglo, lapen latum aphan rongsi aphan thankanglo je pen arnisi dolang. Jibika Sakhi, Gram Sevak aphan chetong mo adon tin ta survey ano lake sorkar pensi PMGSY ahem an sorkar pipipo. Lasi laso along thankanglo, ba ning aronglo alanglitum ta. Lasi penap arnisi ta dolang ako survey abang ke lasi online pinak, lasi penap an abang ke survey noi lapen ke upima tovar pen pu tame koson konatsi keklem damji ma SDO, engineer pen chetong lok, koson survey koson pin lapen local MAC aphan kosonsi kachingki than damji ma lahai abidi sore abang ke neli thankang longlo alanglitum aphan. Lasi alanglitum ta aning aronglo. Lasi kevangji lang arni abang alangtum ta laso ateng pensi klem ponpo pusi neliphan ta nangthan unlo. Asa, ante non nangli dak Duarbagori constituency angkang along nangli nangkahumri pen, Duarbagori constituency angkang abang ke dak last lo Golaghat district pen Karbi Anglong inter district boundary lo. Tangte nangli ene kachingthur amo ahin abang nangli kopisi nangli theklonglo labangso adim? Kachingthur amo abang ke lapulo, je alanglitum Nonsi dak abangke kacharli atum putame kethek kere me ko-an ma adim kepale damji adim abangke latum thek amol ajoine hosap sup katikuk do athe laso ahormu abangke Duarbagori chot kalilo, Karbi Anglong ke atok ano ta isivel ano ahok adim tame nonsi kachinidunlang, ame kephrangdunlang je kosonsi kephrang nangji ma, konatsi kachingki dam nangji ma, konatsi alo pale dam nangji ma pu laso abang non chinidunlo, chinidun pen ke non ke isi hini nang development vangbomlo, Duarbagori ta ason thasi kevangji lang arni tame alanglitum ta atovar chinidunpo. Non chinide tahai mene ta penap chinidunpo. Lasi alanglitum ta non kacharli atum ta dolo, lapen Delhi an kacharli ma do, apotsi latum aphan thankanglo, muthe just bidi sore abang chepachoi kenangsot pusi abidi abang thankang longlo, alanglitum klempo. Lasi hala local MAC pen tame alangli tame arnisi vet nini vet klem un-elo, ba neli tame neli homo sita neli set nini vet klem un-elo laso ahormu abangke. Lasi nelitum ta thek ason an abangke klem un-elo, Karbi Anglong apharman, Karbi rat apharman ke nelitum ta dode sangse kehai Tuliram Ronghang, Doctor CM Tuliram Ronghang alangli nelitum aphan nangthan nangkejapon pen Team Karbi Anglong, mate Karbi Anglong atok ano pachingthurji pu along nelitum ta un-an cherap chetudunpo. Lapen laso along Karbi Anglong atok ano atum ta aning chepaningding pen Karbi Anglong kachelar kedamtang non nangtheklonglo, lasi kevangji lang arni tame alanglitum tame la Karbi Anglong rat atum ta nangcherap chetudunbompo pusi ning thelo. To cholo sir, cholo. Ingdeng pharo hini kechok Dengja han kimi kecho ajaimek kedengpon. Jangmi poni phai kethom arni athak Arnam Langpi ahavar along aningkanvang ason thakthak ningkan isek pen Karbi aron barim aron atum pen Dengja han kimi kecho ajaimek ingdeng pharo hini kepamanpon. Dengja han kimi kecho lapen karkli phejo vumut mokan mesen pusi kurusar atum pen than pachinipon. Karkli phejo amei jodet aphi Deopani Hongjai havar aklam along chithon chimum amei sitame pamanponlo. Bangso amei along Kison Bey pensi mei charipon lapen mei alamthepi kejaipon Bapuram Hanse ahin pensi mei alamthepi klardak pen than pachiniponlo. Lapen chithon chimum amei along alihi sarpo aman pen Humsing Bey KCS meiphu aphansi chophaponlo. Lapen manpeng aluhi Lunse Timung HMA ameiphu Polmoti Teronpi, Pi Rasinja Chunbangpi, Kangthur Bey, Laichin Engleng, KAAC Board Chairman Art and Culture lapen Jameson Timung CCKSA meiphu atum pen chetongdun. Dengja han kimi kecho kachethon chimum amei along alihi sarpo atum pen lamthe kejaipon Karbi akhei phisar phusar pen kerim aron barim anim kethur pen non thirthip pen donangpo pu haihui aron barim arat atum pen chethon chepariponsi mei mesen pen pachunponlo. Arnam Langpi pen Dhorom Terang report, Karbi Anglong, TV9 News. Nelimen Songsar Teron, neli ladak pining ningkan pharo hini kechok Dengja han kimi kecho labangso laso Rukhong Teron arong, nelitum mena arong matlo, lapen neli rong asar asopo iklo, lapen neli youth nathu si klemponbom non laso program along. Lasi nelitum youth atum, dei, riso jangdum keklem kedam kethek along ateng pulo tangte, nelitum ke yat chinidunde he, pine konat pen akerap longlongle ke la committee atum si chinilo, DKA atum. Seta nelitum la youth atum neli mena keklem kedam lo thek along ateng pulo tangte, aphrang phrang pen te pining ke durepik asonsi theklong. Athema pima pulo tangte pining ke ningkan pharo hini kechok pu la-an ali ralon pen ke hala kopine kecho ahormu la, han konon ajat konon seta pining kasu halungan ta durepik si theklong. Labang ke. Oh, komane akerap donation longlongle lahai abang nelitum chinidunde. Seta la-ansi kadokave aphanta bangso channel along pen choningridunlo je, nelitum aphan lapu ke begwarpiklang, lasi lake ningkan isek pen nelitum la rong isivet aphan kali, laso ahan mi kecho ke nelitum chinilo. Je laso ahan mi kecho ke mujap ho, mujap ho ave kang ningkan isek pen klem me dam me minu mikan labangso kehang aphansi itum abang ke la han kimi kecho. Lake ladak mujap ho angbong ke nangli dak aron barim det aphan le hangbong pu kalilo. Je ilitum solangdo a-Karbi, dei, la mujap ho ko-an ma ilitum kedo aron ko-an ma kedo aphanta ilitum abang ke penelo, atur ada klem me dam me ningkan isek pen hadi ajakong horang minu mikan kehang-i laso aphansi han mi kecho. Lasi lapuson ada klembom angbongsi pining ningkan pharo hini kechok angdeng pulo seta pining ke amun marlamsi ilitum abang hala kam apor abang ke dopo arong aji abang dopo seta hala arnam amu anat abang ke ilitum tingni, tingni, tingni ponbom, tingni ponbom asonsi theklonglang. Pima pulo tangte Aningkanvang pen le pining pangbar damlote pining ke alon do-o nangji apotlo. Athe ningkan 200 kechok. Dei. Seta pining alon do-o nangji aningkan abangsi alon ave thupin asonsi theklonglo. Yo, lalo, laso a-comment abangsi neli pidun ingtung lapen nang kadokave aphan tame Karbi Anglong arat kethe keding CEM, EM pen chenglok, MLA kadokave aphan tame choningridunlo. Ningkan isi pen iphong, April achiklo first week, Thursday, Bristi arni, dei, la first arui abanglo, laso arni abangke ladak ke aningkanvang seta dolo, labangke. Lasi non kevangji lang sitame, la non pining duri pu amat, moning ke lason pu abang le nangpo kadokave sitame ning arong pen moning tame nang, kadokave tame nangrap kachetongdun tha pusi, laso channel along pen choningridun. Ansi neli comment abang. Tangte pini abirta ke la-ansi ingtonpon ikkoklo, domi thakme.